Dèan fhèin e! Chan eil sìon cho brèagha ri flùraichean. Bheir iad togail dhut fhèin agus dhan rùm anns a bheil thu. An-diugh, tha mise a' dol a dhèanamh flùraichean àlainn mar an fheadhainn a tha seo. Nach fheuch sibh rin dèanamh còmhla rium? Seo na tha a dhìth. Bonn bogsa uighean, pom-poms gleansach, siosar, peant, bruisean peantaidh, glaodh agus sràbhan. Tha mi a' dol a ghearradh tron a' bhogsa uighean gus am bi ceithir earrainnean ann. Dèan cinnteach gum faigh thu taic bho inbheach leis a seo. A-nise, feumaidh tu na pìosan eadar na h-oirean a ghearradh às. Tha thu ag iarraidh gum bi na bileagan nas ìsle na am pìos seo anns a' mheadhan. A-nise, feumaidh sinn seo a pheantadh. Tha mi a' dol a chleachdadh dath soilleir uaine airson a seo. 'S dòcha gum feum thu seo a pheantadh dà thuras, ma tha am bogsa agad uabhasach dorcha. Nuair a tha peant air na bileagan, cuir gu aon taobh e airson tiormachadh. Seo fear a pheant mi na bu tràithe. Nise, cùl a dhìon. 'S e an ath cheum glaodh a chur air an t-sràbh agus a cheangal ris a' chùl. Bu chòir dha suidhe eadar na roinnean. Nise, tha am flùr fhèin snog gu leòr, ach tha rudeigin agamsa a nì e nas tarraingiche buileach. Pom-poms ghleansach! Fhad 's a tha mi a' beachdachadh air far an cuir mi iad seo, nach gabh thu sùil air na rinn sinn gu ruige seo. Geàrr sìos tron bhogsa uighean, agus tro na pìosan beaga a tha mun oir. Peant na bileagan. Glaodh sràbh ri cùl an dìon. Cuir pom-pom dhan mheadhan agus sgeadaich mar a tha thu ag iarraidh. Faodaidh tusa tòrr dhiofar rudan a dhèanamh le na flùraichean agad fhèin. Pom-pom a chur anns gach sneug, an sràbh a pheantadh, rudan gleansach a chur orra. Agus ma tha barrachd na aonan agad, faodaidh tu an cur còmhla ann am vàs mar seo. Chì mi a-rithist thu airson tuilleadh ealain chruthachail. Nan còrdadh e riutsa flùraichean mar seo a thoirt do charaid, tha fios agad dè nì thu. Dèan fhèin e.